Mae'n adlewyrchiad cyfarwydd. Cynllunio i fethu yw methu a chynllunio, ac mae hynny'n sicr yn wir am farchnata. Mae cynifer o fusnesau'n plymio'n syth i'r dŵr dwfn ac yn dechrau marchnata. Neu, pan fydd rhywun sy'n gwerthu hysbysebion yn ffonio gyda'r cynnig mwyaf ffantastig erioed sydd ddim ond ar gael heddiw, maen nhw'n dweud iawn, ac yn gwario arian heb feddwl o ddifri sut mae hynny'n berthnasol i'r hyn maen nhw am ei gyflawni. Mae paratoi cynllun gweithredu ar gyfer marchnata'n tynnu popeth at ei gilydd. Mae'n helpu chi gynllunio, rheoli a chadw golwg ar yr hyn rydych chi'n ei wneud. Mae'n golygu eich bod chi'n gallu gweld lle rydych chi arni gyda'ch marchnata yn y fan ar lle, ac mae hynny'n ddefnyddiol iawn. Sawl gwaith rydych chi wedi anghofio faint yn union o negeseuon e-bost wnaethoch chi eu hanfon yn yr ymgyrch ddiwethaf yna? Neu, pa bryd mae angen adnewyddu'r cofnod yna yn y cyfeiriadau ar-lein? A fyddwch chi bob tro'n cofio rhoi'r newyddion diweddara ar bob un o'ch cyfryngau cymdeithasol, neu wnaethoch chi anghofio roi ar Twitter eto? Mae cynllun gweithredu ar gyfer marchnata'n arf ymarferol, a does dim rhaid iddo fe fod yn anhyblyg. Fe allwch chi newid pethau os nad yw'r canlyniadau gystal ar disgwyl. Er enghraifft, os bydd un dull yn arwain at ganlyniadau gwell na'r disgwyl, efallai y byddwch chi'n penderfynu cynnal yr un ymgyrch eto a thynnu rhywbeth arall yn ôl. Ac, os bydd cyfle newydd yn codi sy'n well na'r un roeddech chi wedi gynllunio, efallai y byddwch chi'n penderfynu addasu'ch cynllun mwyn menteisio ar hynny. Fel sy'n wir am eich cynllun busnes, mae'ch cynllun gweithredu ar gyfer marchnata'n dechrau gyda'ch nodau a chymcanion. Pa ganlyniadau byddech chi'n hoffi gweld yn eich busnes yn y 12 mis nesaf. Nawr, rhannwch y nod 12 mis yn andargedau chwarterol a misol. Gofynnwch eich hun, faint mae angen i chi werthu bob wythnos mwyn eich cadw mewn busnes. Beth mae hyn yn ei olygu o ran nifer cwsmeriaid? Ar ôl i chi benderfynu ar y nodau hyn, mae'n haws cynllunio'r gweithgareddau marchnata sy'n mynd i ddenu'r nifer iawn o gwsmeriad eich busnes. Defnyddiwch y templed yn y modiwl yma i'ch tywys drwy'r broses. Mae'n syniad da trosglwyddo'r gweithgareddiad dyddiol ac wythnosol o'ch cynllun marchnata i'ch dyddiadur. Does dim ots ai dyddiadur ar-lein, ap ar eich ffôn, ta dyddiadur traddodiadol yw hwnnw. Cofnodwch bob gweithgarwch eich atgoffa beth mae angen i chi ei wneud a pha bryd. Ceisiwch adolygu'ch cynllun bob wythnos a bob mis hefyd. Mae hynny'n golygu y fydd popeth o flaen eich bysedd ac y byddwch chi'n gallu newid pethau'n gyflym mwyn sicrhau'r canlyniadau rydych chi eisiau. Byddwn ni'n sicr yn argymell eich bod chi'n lawrlwytho'r template yna nawr. Bydd yn helpu chi gadw'ch gwaith marchnata a'ch busnes hefyd ar flaen eich bysedd.